So, moin, leve Lüüd, Gott, ik scheet hier al in Sloot. So, dor bün ik weer. Un zwar, ik bün de Harm. Un wi speelt hier dat tweede Add-on för den Landwirtschaftssimulator 2013. Wi sünd in de darde Deel, glööv ik. Un wenn ji noch, jo, en beten töven wüllt, foort fangt wi an. Ik will bloots noch in dissen, köönt wi kort na achtern kieken, heff ik jo ja al wesen, dissen Hänger hier na'n Hoff henfohren. Oh. So. So. So, hier kann man ok sehn, wo dat hengeiht, Waterrad, Biogasanlage un so wieder. Aver dat lehrt ji all noch kennen. Hoop ik mal. So. Hier geiht rin. Op mien Hoff. So, hier geiht lang. So, op de Platz. Oh, de Trecker steiht hier immer noch un löppt ok noch. So, hier stell ik immer de, ji glöövt gor nich hier. Dat wull ik jo foort noch wiesen hier. Ach, mal en beten langsamer fohren hier. So. So, stellen wi hier mal hen. So, mal afhangen. Hier is nämlich wat ganz Besünneres. So, un hang ik mal, wacht mal, dat Ding mal even afhangen, so. So, sühst du, denn gaht de Klappen automatisch open. Wenn ik de weer anhang, gaht de Klappen weer dicht. Klappen open, Klappen dicht. Klappen open un Klappen dicht. So, also, wi blieven mal bi Klappen open. Aver nu will ik jo mal wat ganz Besünners wiesen. Dat will ik vör allen Dingen den Heini, den Michi un hett sik dor jetzt villicht wat ännert? Ik bün mi dor nu gor nich mehr seker. Also op jeden Fall wull ik dat geern den Heini, den Michi un den Solo wiesen. Hier is nämlich ganz besünners Water. Seht ji dat? Dat is Water mit 'ne Tragfähigkeit bit to 40 Tünnen. Na, is dat nett? Un dat is nich froren. Wenn ji jetzt glöövt, hier, dat sneit, de Harm, de spinnt rum. Dat is nich froren. Wenn hier 30 Graad in Schatten is, kann man dor ok op lopen un drop fohren. Un nu weet ji ok ja, worüm ik immer so Probleme mit Water hebb. Ik kann, wenn ji dat nich glöövt, ik kann jo dat ok geern mal mit en Opleger wiesen. Aver wie geseggt, dat is Water mit 'ne Tragkraft bit to 40 Tünnen in flüssiger Form. So, goot hier. So, weer rin. Oh, dat Wark hier mal inparken, de bruukt wi ja nu nich mehr. Oder in'n Moment bruukt wi de wenigstens nich. So. Kummt de all dor hen, wo 't henhöört. Ik hoop ja, dat dat Weer bold beter warrt hier. Dat is ja nich uttoholen. So. Hier mal even rin mit dat Elend. 'Ne Waschanlage weer ja ok nich verkehrt hier, ne? Oh, rückwärts geiht nich. So. Man guckt ja nich immer direkt vör de Wand. So, Dings. Stüert. So, Handbremse nich vergeten. Zack. So. So. So, un de steiht dor immer noch. De steiht dor siet dree Dele un verbruukt unnütz Sprit. So, ok mal weer rin. So. Dat Ding, dat packt wi dor hen, wo 't hen höört. Wo höört denn hen? Nee, dat is Courseplay, dor will wi nu nich mit. Bruuk ik egentlich ganz wenig, bruuk ik bloots to'n Affohren. Sünst arbeid ik egentlich gor nich mit Courseplay. So, de höört hier ok irgendwo rin. Ah, nu weet ik weer, wo de hen höört, genau. Trüchfohren. So, nu will ik mal even de Sicht ännern. So, so, de höört hier hen. So. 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 Zack. Stah ik al an de Wand? Oh ja, ik stah al an de Wand. So. Haken wi den Kollegen ok mal af. Licht bruukt wi hier nich mehr, köönt wi mal utmaken. Un denn wi de ok noch inparken. Oh. Oh, ik bün to gau. Ik heff hier en Schild op extra henstellt, ik mutt mit 20 km/h dör. So, ik stell mi hier de tegen. Zack. So. Oh, al weer opfohren. So. Ja. Innenansicht. Rünner. So, ne? Dat weer goot. Na baven hen. Zack. Zündung ut. Handbremse nich vergeten. Ja, un hinaus. So, denn laat uns mal losleggen. Nu gaht wi mal hen na den Platz hen. Ik kunn ja egentlich in, aver do ik mal nich. Ik wull seggen, ik kann ja dör de Müür lopen hier. Kumm ik ja woll över Weg. Oh, tatsächlich. So. Hier bün ik op mien Hoff. Dings. Miene Silage. För den Futtermischautomat. So, un hier is dat Plätzken. Wenn ik ne'e Maschinen koop, tauchen de hier op. Un zwar fangen wi jetzt mal an mit, wat will wi denn toeerst kopen? Ik koop mal op P. So, müssen wi mal sortiert na Sonderangebote seker nich. Platzierbare Mods seker ok nich. Mods na Marken. Sünd dat Mods? Nee, dat sünd kene Marken. Ja? Ok nich. Mutt mal wieder kieken. Ik heff ja kene Mods. In Besitz. Sortiert na Gerätetypen, mutt ik, glööv ik. Hier sünd Traktoren. Dor, mit den wull ik geern anfangen hier. So. Dat is all dat Ne'e. Un wi fangt an mit de Ursus, wull ik egentlich nich mit anfangen. Ik fang mal an mit disse Dinger hier, mit den Lindner Unitrac. De will ik nämlich för't Fohren benutzen. Oder för't Fohren bruken. Wi wullen ja Platt proten. So. Denn Lindner Unitrac. So, dat is vielseitig, de kost 119.000. De kopen wi mal eenmal. So, denn höört dorto den Lindner Ladewagen. So, Ladewagenmodul. Den kopen wi ok dorto. So, oh, mien Geld wurr all weniger. Denn den Lindner Transportmodul. Den koop ik ok mal dorto. Woveel geiht dor woll op? 2400 Liter geiht dor bloots op. Aver dat is mi egentlich snurzpiep. De sall ja naher alleen arbeiden, wenn dat denn klappt. Dor bün ik ja mal gespannt, of dat geiht. So. Den nehmt wi denn ok dorto. Den kopen wi ok. Un den Mähstreier. Villicht. Ik kunn mi denken, man kann ja mehr verkopen. Un dat man denn mit Courseplay lopen lett. Kopen wi ok. Kann ik ja, wenn ik hum nich koop, verkoop ik hum naher, wenn ik jo dat zeigt hebb. So, kopen wi ok. Batz, so. Höört dor noch wat to? Das Kirchner. Nee, höört dor seker nich mehr to. De Kramer. Hier is Marshall. Case. Nee, de Case weer doch gor nich. Case mal. Höört de Case so egentlich ok to? Mit Dübbelbrille. Ursus, Ursus. Ursus, Ursus. Ursus, Ursus, Ursus. Oh, dat kost all richtig Knete hier. De kann ik mi, glööv ik, gor nich all leisten hier. Oh. So. Oh, so, Entschuldigung, dat wull. So, aver ik glööv, man kann de doch beter anners anwiesen. Also, ik weet jetzt, dat de dree tosamenhöört, ne, aver Mods na Marken nich, Mods na Gerätetypen. Is dat dat, wat ik will? Entschuldigung, al weer. Ik kann gor nich so gau de Hand vör'n Mund kriegen. Vör allen Dingen finn ik so gau den ollen Schalter nich. Gewichte. De bruuk ik naher ok noch. Oh, för miene Gerätetypen is dat doch nich Ballentechnik. Ja. Is ok nich, ja, Amazone. Doch, dat sorteert na Marken. Weidemann. Hier, dor, sorteert na Marken, genau. Dat is Väderstad, dat sünd de ganzen Väderstad-Geräte, de wi naher bruken. Oh, de mutt hier. Vogel. De heff ik ok noch nich. Ursus, dat sünd de all Ursus-Geräte, de wi denn, wo ik alle vörstellen will. Vör allen Dingen disse Ballentange. Oh, dat is ok ja de Rundballenpresse. De Rundballenwickler, de, oh, dor, also, wat heff ik all noch nich hatt? Un so'n lüttjen Hänger. Ja, of man den nu bruukt, weet ik nich. En Sammelwagen för Rundballen. Oh, dor kunn ik mi vörstellen, dat ik de ok öfters nutzen wull. So, denn wat hebbt wi denn noch hier? Schlüter, Schlüter kennen wi al. Same kennen wi ok. Pöttinger kennen wi. Hier un Marshall. De stellen wi denn ok vör. Of wi dor wat mit anfangen köönt. Marshall Maisstreier. Ah. Na. So. Un sünst gifft dat egentlich nix Nees. Wie geseggt, mit de Lindner. Oh, hey, höör hier Brumm, miene Tiet is to Enn. Ik stell dat mal even af hier, dat is dat blööd. Dor heff ik twee von köfft, dor verkoop ik mal weer een von. So, verkopen. So. So. Wenn jo dat Elend gefallen hett, dorför heff ik, denn vertellt dat wieder. Wenn jo dat nich gefallen hett, behoolt dat bitte för jo. Wi seht uns in den nächsten Deel. Tschüss.